palbar sekali ya bakal lainnya. Ya bakal lainnya. Now, I manza panya media rumah hambai, tai sini sar yang di sini beli hambai, central ni panya panya sini tak putusan untuk hambai, sini el kanino, sini mereka dah beli perlu pipeline hambai, ia pergi, angsa nang semua mereka ise, tapi to COVID-19 ni semua, sini baru samung tanggar gua, kalau ke duita dora lockdown namun bagi samung tanggar problem, angwan suka suk dia baru tongno. Salsa sadrop ahe ke bas salni sadrop hano ruinai borok ta kisa dirok hano klainai ki onya samrok tamrok ba risum panrok hana rangbai untheng neke borong ngabono tini mairum 5 kg piazo 500 aluk sersa tai dal 500 thok 200 gram tai max rok sapan rok somrok abrok mosok katnoroke salsa salni sadrop ব্যবস্থা Gesar nengabo subai tong makani ni sak pangirang bai de subai tong. Abo hongkang ani sakpang nirang banyak ani je hongkang nirang banyak subazau. Dai sererong ni bagai ada kolam. Awak bo jeman sakpano pon sajono pon subau ni kaisa ব্যবস্থা না হবে. Total koi family ni coba nai? Ini hingga to 120 family no. Bozak nai. Bo parawo? Abo hongke sido bo paper bola edisi place, tai mongku edisi place. और दुईटा ब्लेस दिने के 120 जन Pasti nih lukoro ketibu rang pusat kebara apa hek menguntung jirang dial kuriam tu apa rok lukoro nole nih tam hani kesana dia ang bor no bo je rang pusat kanang da khak ham tong rong no sini borok kri rok no je manti khono suba khangke sin borok yok sam manai hine ke ang bor no obno no pakasana musu Gesar ni sini mungkin sari di pai thako. ke pordes development ang paper jole edisi place Ki kuno bodol eba kuno motha bai kereng jak da tong. ang emne tau to tiba mo thani khlai tongo ar mairum rok je mani thangmani jaga kang kuno party bai kri ar sin bornang thangsani mari nayo ar thangsano jotono phaibai teng mor hoigogi taibo joto sini je tibrasan do farok bono subawine sing geta tibralen ni tartari mantu abono nayo जों दिनै अरमानखा सिनि ताबुक जे सिनि त्रिपुरा हास्तेव सिनि राजा हनै सिनिजाक सिनि त्रिपुरासानि महाराजा पुदुत किशोर मानिक देब्रमा जे बिनि आसाइमा साल 43 तम हेके 43 तम जे आसाइमा सालनो रक सबै त्रिपुरा हा गनाङै जागा जागो जे अब हाइके बबा गन्ना तयै awareness program hai ke bini je asema salotei palai tonglayo abani bagai tini sengoro oba haikina sini boba garana borom duoi bono sengmani oi sini boba gara je seng kubi no sini bisingteni seng asaja bisas khajak boni bisingteni seng thangjak ma mannai yok sama mannai oba ki seng bisas khlaina seng tini wa jagawa bini o sal hai ke bono samman borom mani samne tu ini khalai tongo boni bagai seng tini ora kebang ma sanman man bisingtei kebang ma jaga program do ang tabuk sak dora tabuk ora ang food khumulong area wa sapai obhijan khlaika hospital bol bak laika mairum bak lai tongo tabuk football ngai hai ke tabuk orabo seng jara chini o amchaini je pekojola mohanpur amchaini sugya nukhum tongnai rakno jeman mani sini takuk prodesh bo bini belai ki khakaham khakwar bai bo je 120 jona hai rakno subai chubanani thangtama bon bagai chung subalai tama on bagai nang koinai om hai ki jara sini tirpura hastewa khakaham tongnai rak hai ki khakwar tongnai rak nor bom hai salo abgui phaidi hnai ini man yapana tai biskang saloga abgui phaidi hnai among khakaham amjak mung yapare chini bubagara taibo sing oro diai thekele chini bubagara je bini os halni bisingtina bini sakman kaham ki tangai bini bisingtina chini tiprasa da para sing thamchang sisai manchi teng nei jotna jara je jar puito khailei mani jar bisas bini mutai ishor kaithor borok ma suri nan bagai am koi ani kisa kok samsna